Belum, Ustaz. Oh, Itu di sidang. Ada apa biar aja? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulin amin, Nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kami pancarkan langsung dari studio Radio Gema Madinah di Jalan Muslim, Kompleks Saadah 3, Kelurahan Sungai Paring, Martapura, Kalimantan Selatan. Dan saya RGM yang kami muliakan. Kembali lagi kita dalam kegiatan ceramah atau kajian menggunakan bahasa Banjar. Insya Allah akan dibina dan dipandu oleh Al-Ustadz Baginda Hasan Fahriansyah Hafizahullah Ta'ala dengan pembahasan di sore hari ini kitab Ada Wadawa. Dan Alhamdulillah Ustadz Baginda sudah berhadir di tengah-tengah kita. Alangkah baiknya kita menyapa beliau terlebih dahulu. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pian Ustadz hari ini Ustadz? Alhamdulillah baikan benar kami. Alhamdulillah. Jazakumullah khairan Ustadz. Pian bersedia berhadir di studio Radio Gema Madinah untuk menyampaikan materi di sore hari ini. Maka dari itu Ustadz, kada ulun panjangi lagi, nggih, silahkan. Setelah ini pian menyampaikan materi. Kemudian kami ingatkan untuk pendengar Radio Gema Madinah yang ingin menyampaikan pertanyaan bisa melalui pesan WhatsApp melalui nomor 0812 2220 0937. Kami ulang 0812 2220 0937. Kepada Ustadz Baginda kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Para pendengar Radio Gema Madinah dimanapun pian berada, rahimani wa rahimakumullah. Kembali kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas waktu, kesehatan, lawan kesempatan yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita kembali kawa membaca suatu kitab yang mulia, kitab nang bermanfaat, kitab nang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni kitab Ada Wadawa. Semalam tuh kita sudah membahas atau membaca dari kitab ini apa-apa nang kaitannya lawan masalah penyakit, lawan obatnya atau kesembuhannya. Jadi Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala di awal-awal ini Sidin memulai kitab Sidin ini membawakan beberapa hadis yang sudah kita baca. Secara kesimpulan hadis-hadis yang banyak itu tadi seberataan mengilmui kepada kita bahwa apapun penyakitnya hendak
nang jasmani atau rohani tu ada aja obatnya. Kawa waras, kawa ampih. Tinggal tahu atau kada kita obatnya nang apa. Bilanya tahu kita pakai biiznillah kawa ampih. Nah, kurang lebih kayak itulah semalam hadis-hadis yang kita baca menerangkan tentang obat lawan penyakit atau tentang penyakit lawan obatnya. Nah, para pendengar Radio Gema Madinah rahimani wa rahimakumullah, kita lanjutkan insyaallah taala membaca kitab nang mulia ini. Selanjutnya Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala mengatakan, ujar Sidin, waqad akhbara subhanahu 'anil Qur'ani annahu shifaa'un. Ujar Sidin rahimahullahu taala, dan Allah Subhanahu wa taala telah mengabarkan kepada kita tentang Al-Qur'an ini, bahwasanya Al-Qur'an ini adalah kesembuhan, syifa adalah kesembuhan, pawarasan. Nah, apa dalilnya? Dalilnya faqala ta'ala walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuh. Dalilnya ada di dalam surat Fussilat ayat 44. Ujar Allah Subhanahu wa taala, jikalau seandainya Quran yang ada di hadapan kita ini kami turunkan, ujar Allah Subhanahu wa taala, bahasanya lain bahasa Arab, bahasa yang lain lah, kada bahasa Arab. Laqalu laula fussilat ayatuh, niscaya orang-orang yang menerima Al-Quran ini kaina berucap, kenapa kada dijelaskan ayat Quran nang ini? Apa maksudnya? Maksudnya bahwa ketika Allah menurunkan Al-Quran menggunakan bahasa Arab ini supaya manusia nyaman memahaminya, dan terbukti sampai wayah ini berapa banyak versi terjemahan nang keluar dari Al-Quranul Karim ini. Bahasa Indonesia aja bisa beberapa versi sudah, belum lagi tafsirnya sing banyakan. Bukti bahwasanya Al-Quranul Karim nang Allah turunkan bahasa Arab ini supaya kita tuh nyaman memahaminya. Telah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan a'jamiyyu wa arabi. Bagaimana ini? Apakah mungkin Qur'annya non Arab tapi nabinya orang Arab? Nah, kada sinkron. Kada cocok, kada pas, luput, dan nabinya orang Arab, orang Makkah, Qur'annya kada bahasa Arab, kada cocok. Ya, makanya karena nabi kita yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang Arab, maka Al-Qur'an ini Allah Subhanahu wa taala turunkan berbahasa Arab. Makanya di situ ada keutamaan tersendiri mempelajari bahasa Arab. Apalagi lamun niatnya supaya kita nih kawa memahami lebih dalam Al-Qur'an. Nah, kemudian ini sisi pendalilannya. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa shifa. Tadi ujar Ibnul Qayyim, Al-Qur'an ini tuh kesembuhan. Apa dalilnya? Nah, ini potongan nang paampihan nih. Katakanlah wahai Muhammad bahwasanya iya, maksudnya Al-Qur'an itu tadi bagi orang-orang nang beriman hudan wa shifa, adalah petunjuk dan kesembuhan. Ya, jadi gasan orang nang beriman, mengimani Al-Quran, Alkitab, ya, mengimani kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada nabinya yang mulia, beriman. Al-Quran ini pacangan jadi petunjuk lamun dibaca, lamun ditadaburi, dipahami. Nah, makanya lamun kita lihat para sahabat tah, tu orang beriman bertaan tah,
para sahabat. Bila ada masalah nang apa buliknya kan ke Al-Quran. Dibulikakan masalah itu ke Al-Quran. Kenapa? Karena Al-Quran huda, petunjuk. Di situ ada petunjuknya. Nah, wasyifa, dan Al-Quran ini tadi sebagai kesembuhan. Kesembuhan gasan nang apa? Gasan penyakit jasmani atau rohani. Lah karena kita akan baca buktinya. Jadi Al-Quran ini ujar Allah Subhanahu wa ta'ala jelas. Dia berfungsi sebagai kesembuhan, sebagai pewarasan. Iya. Kemudian di dalam surat yang lain, surat Al-Isra ayat 82, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin." Dan kami turunkan daripada Al-Qur'an ini di mana dia berfungsi juga sebagai syifa, kesembuhan, wa rahmatun lil mu'minin, dan sebagai bentuk kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala gasan orang-orang nang beriman. Berarti lamun kita tuh kada kau menjadikan Al-Qur'an ini sebagai petunjuk, berarti cek dahulu keimanan kita. Mulai tadi diulangi nang beriman terus pang. Ya, membaca Al-Quran pindah kada paham-paham, padahal sudah membaca tafsirannya, membaca terjemahannya bulang-bulik sudah. Kada paham juga lagi nah. Nah, bisa jadi keimanan kita kepada Allah, keimanan kita kepada Al-Quran ini kurang. Ya. Jadi jangan ampe membaca tapi perbaiki keimanan kita. Karena sudah dijelaskan oleh Allah, Al-Quran ini kesembuhan, Al-Quran ini petunjuk, Al-Quran ini bentuk kasih sayang Allah. Gasan siapa? Gasan orang-orang nang beriman. Ya, maka kita perbaiki imannya bila kita mengalami kesulitan asa ngalih nah jar paham Al-Quran. Perbaiki keimanan kita. Baik. Kemudian Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala mengatakan wamin ha huna li bayanil jinsi la litab'id. Lafat min di dalam ayat 82 surat Al-Isra tadi, wa nunazzilu minal Qur'an. Nah, minnya nah ini ujar sidin nih amun suah belajar bahasa Arab tanyaman sedikit memahami penjelasan sidin yang ini nah. Lah. Jadi ujar sidin lafat min di dalam ayat 82 surat Al-Isra ini fungsinya untuk menjelaskan jenis. Jadi Al-Quran ini selain sebagai petunjuk ada juga jenis atau fungsinya yaitu gasan kesembuhan. La litab'id, lain gasan menyatakan bahwa di dalam Al-Quran ada sebagian ayat nang kawa dijadikan penyembuhan, lain itu. Ya, jadi min, kata-kata min di sini gasan al-jins, lain gasan at-tab'id. Nah, ulun mohon maaf lamun menjelaskan nang ini kurang terlalu jelas, kada tapi nahap, kada tapi anyak, ya karena memang ini penjelasan dari sisi aspek bahasanya itu tadi. Baik. Fa innal Qur'ana kullahu syifa. Karena sesungguhnya Al-Qur'an ini sabarataan ayat-ayatnya itu syifa, kesembuhan. Jadi kada ada betunggal ayat khusus, surat khusus tuh kada. Matan Al-Fatihah sampai An-Nas tuh berataan syifa, penyembuh. Kama qala fil ayatil muqaddamah, sebagaimana Allah sampaikan pada ayat yang telah disebutkan. Fahuwa syifa'un lil qulubi min da'il jahli wasyakki warraibi. Maka Al-Quran itu tadi seberataan ayatnya merupakan kesembuhan gasan hati daripada penyakit al-jahal, penyakit kebodohan, mohon maaf. Nah, kada ilmu. Wasyak, penyakit keraguan, warraib, penyakit kebimbangan. Ya, karena Al-Quran tadi sebagai petunjuk lah, maka lamun kita membaca Al-Quran nangaran kebodohan, al-jahal.
asyak, ar-raib, keraguan, insya Allah kawat terobati. Ini bukti bahwasanya Al-Quran itu tadi sebagai kesembuhan bagi penyakit rohani kita. Falam yunzilillahu subhanahu wa ta'ala minas sama'i shifaan qad a'amma wala anfa'a wala a'zama wala anja'a fi izalati da'i minal Qur'an. Dan Allah subhanahu wa ta'ala kadada menurunkan penyembuh atau kesembuhan ke muka bumi ini nang lebih menyeluruh, lebih bermanfaat, lebih agung dan lebih manjur dalam menghilangkan penyakit daripada Al-Quran. Artinya Al-Quran nipang sudah nang paharatnya. Hendak kayak apa aja penyakitnya, Al-Quran ini sudah nang paharatnya. Lalu kayaknya mungkin ada muncul tatakunan, ulun ni rancak aja sudah marukiyah diri seorang memakai surat atau ayat di dalam Al-Quran, tapi pinak ada dan apa-apa juga. Ujar ti Al-Quran ini sabarataan ayat-ayatnya itu penyembuh, kesembuhan nang paling harat, nang paling baik. Kenapa pas dicoba akan maka kada berhasil? Nah kayaknya kita bahas nang itu. Ada bahasanya dipadahkan oleh Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Baik, jadi disinilah para pendengar Radio Gema Madinah rahimani wa rahimakumullah, Al-Quran itu fungsinya salah satunya gasan menjadi kesembuhan. Bahkan Al-Quran ini kesembuhan nang paling harat. Baik. Lalu Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala menyebutkan sebuah hadis nang panjang. Bila hadisnya panjang nih bahanu kisah lah, bahanu kisah. Kayak hadis Jibril itu sing panjangan, kisah juga isinya. Ini ada hadis panjang, isinya kisah. Kisah kada sembarang kisah, karena di sini Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala hendak memadahi kita ninah bukti nyatanya Al-Quran nang itu kawa jadi kesembuhan, kawa jadi pawarasan. Nah, ini kita baca. Waqad thabata fi sahihaini min hadits Abi Sa'idin radhiyallahu anhu qala intalaqa nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fi safratin safaruha. Dalam sahihain, Sahih Bukhari wan Sahih Muslim, maksudnya ada sebuah hadis diriwayatkan oleh Abu Sa'id radhiyallahu anhu. Ujar Sidin berkisah, pada suatu ketika tulakan nafarun min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekelompok daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam gasan safar. Nah, nang semalam tuh hadis yang kita baca itu tentang ada juga safar juga. Nah, ini safar pulang. Lah, cuman orangnya ini berbeda, orangnya belain. Nang semalam itu kejadian sahabat safar, ada nang kepalanya kena batu pecah lah, lalu disuruh tetap mandi meskipun dengan kondisi nang kayak itu inya junub. Mandi sakalnya meninggal dunia. Nah, ini kisahnya lain pulang, tapi kondisinya sama-sama safar. Hatta nazalu ala hayyin min ahya'il arabi fastadafuhum fa abau ayyudayfuhum. Sampai akhirnya rombongan para sahabat nang ini singgah di suatu kampung dari kampung-kampung Arab. Lah, fastadafuhum. Jadi singgah ini hendak minta dijamu. Rupanya mungkin nih bekal habis sudah nih. Makanya safar nang itu, apalagi safar zaman dahulu tuh disebutkan adalah qit'atun minal azab, potongan azab. Nyanapa? Iya kayak ini pang nih, bila habis bekal paksa becari kampung gasan singgah. Ini terdapat kampung singgah di sana, minta tolong untuk dijamu. Nah, fa'abau ayyudhaifum, sekalinya penduduk kampung nang ini kada hendak menjamu. Lah,
entah nang apa alasannya kada tahu juga kita. Akhirnya sudah ngaran orang kada hendak menjamu, para sahabat tadi mungkin hendak berangkat cari kampung lain aja. Faludi sayyidu dzalikal hayy. Sekalinya rahatan para sahabat nang ini hendak tulakan pemimpin kampungnya. Nah, pemimpin kampung, kepala kampung, pemuka kampungnya nah ini tadi, yang kada hendak menjamu para sahabat ini tadi, disengat suatu hewan. Nah, entah ular, entah kalajengking. Nah, intinya disengat garing. Nah, fasa'u lahu bikulli syai'in la yanfa'uhu syai'. Akhirnya penduduk desa, penduduk kampung nang ini mengusahakan segala macam usaha sudah. Supaya apa? Supaya pemimpin buhannya ini kawa bigas. Imbah disangat kalajengking atau ular itu tadi. Macam-macam caranya dicobai sudah, tapi kada ada hasilnya. Nah, parai beratan hasilnya. Faqala ba'duhum law ataitum haula'ir rahtil ladzina nazalu la'allahu an yakuna 'inda ba'dihim syai'un. Akhirnya berbagai macam cara dicobai sudah kada nang mampannya, kada nang tambusnya. Jadi ujar sebagian penduduk kampung ini, cobai pang buhan ikam nih datangi kano rombongan nang datang tadi. Kalau pina di situ ada nang bisa melakukan sesuatu. Cucubanai gagawianai. Ya, kalau pina ada mun kada ada ya sudah kayak tak. Fa'atauhum, maka didatangi nah, mendatangi kanu rombongan para sahabat nang ini. Faqalu ya ayyuhar rahtu inna sayyidana ludir wa sa'aina lahu bikulli syai'in la yanfa'uhu syai'. Fahal 'inda ahadin minkum min syai'. Lalu sebagian penduduk kampung ini datang kepada rombongan para sahabat berucap, wahai para rombongan, sesungguhnya pemuka kampung kami ini disengat hewan garing sidin, hanyar benar. Lalu kami ini macam-macam sudah digawe supaya sidin ni ampih, tapi kada ampih-ampih juga, kada bigas-bigas juga, masih aja garing. Nah, adakah di antara buhan ikam nang kawa mengatasi penyakit pemuka kampung ini? Minta tolong juga pampihannya. Nah, kada tahu disupan pang ya, kalau lah tadi kada hendak menjamu, pas ada perlu minta tolong. Faqala ba'duhum, maka sebagian dari rombongan para sahabat ini berucap, wallahi inni la arqi, demi Allah aku bisa meruqyah. Ya, bisa meruqyah. Tapi nah lihat, walakin wallahi laqad istadafnakum falam tudayifuna. Akan tetapi meskipun aku nih bisa meruqyah, masalahnya buhan ikam ini tadi kami minta dijamu kada dijamu. Nah, bujur juga orang minta dijamu kada hendak. Sekalinya ada apa-apa minta tolong. Nah, jadi bebalas saya nih, fama ana biraqin lakum hatta taj'alu li ju'la. Lamun kayak itu kisahnya, aku nih kada hendak meruqyah gasan buhan ikam sampai ada hadiahnya. Balas saya. Kan? Fasalahuhum ala qati'in minal ghanam. Akhirnya akur, ayuha, kami jadikan hadiahnya kambing. Nah, lamun kawa bigas kawa waras, hadiahnya kambing. Nah, fantalaqa yadfulu alaihi wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin. Maka langsung aja hadiahnya sehingga nalani kambing. Ngaran orang safar, lapar segala macamnya, hadiahnya singganalan kambing saikungan. Maka mencapai para sahabat yang bisa meruqyah ini tadi, meskipun seberatan para sahabat sejatinya bisa meruqyah dan kita bisa meruqyah diri seorang, ya, tulak mendatangi pemuka kampung ini, langsungnya meludah tipis, yatful, kayak meludah nang anu nang itu, nah beres dendam ngarnya beludah nang bekarik, nah itu ludahnya. Nah, ini ludah yang tipis saja, di ludah istri yang tipis saja, yatful, ya.
sambil membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dibacakan surat Al-Fatihah. Namun melihat zahir hadis nang ini nih ayat nang kedua aja nang dibaca. Tapi wallahu a'lam bisa saja nang dibaca ini sabigian Al-Fatihah. Faka'annama nusyita min iqal fantalaqa yamshi wa ma bihi qalabah. Maka imbah dibacai Al-Fatihah itu tadi, pemuka kaum ini bangkit seakan-akan kada suah tersengat binatang tadinya. Kayak kada ada apa-apa tuh bang. Jadi kada sekadar bigas nang pina uyuh tuh kada bigas seakan-akan kada terjadi napa-napa. Nah kayak apalagi instan jar orang. Di luar instannya baca akan langsung ampih-ampihnya nang kayak itu pulang. Lah luar biasa. Fa'aufuhum ju'lahumul ladzi salahuhum alaihi. Maka diunjuk kayak hadiahnya itu tadi kan karena berhasil dengan izin Allah tentunya. Faqala ba'duhum iqtasimu. Ya, melihat ada hadiah kambing. Ujar sebagian yang ada di rombongan sahabat, lah kasih kita bagi. Ya kan? Faqala alladhi raqa la naf'alu hatta na'tiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fanadhkuru lahu alladhi kan. Ujar nang maruqyah tadi, nah, kita kada melakukan itu. Kaina aja dulu kita bagi-bagi sampai kita datang kanu Nabi, kita padahkan kanu sidin masalah nang tadi kita hadapi. Ini luar biasanya para sahabat menghormati bujur-bujur keberadaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Napa-napa ditakunakan dahulu, apalagi nang berhubungan lawan agama. Takunakan. Padahal kondisi nang safar nang di rombongan ini nyata lapar sudah. Tapi saking buhannya ini para sahabat ini menghormati keberadaan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, jadi ditahan aja dulu, kada jadi dimakan kambingnya itu tadi, kada jadi diolah. Tapi datang ulo kanu Nabi, batakun kanu sidin kami tadi kayak ini. Fananzuru ma ya'muruna. Kita hendak tahu napa ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau pina salah, kalau pina kada bujur tadi yang kita gawi tuh bayanya am. Nah inilah kehati-hatian para sahabat menggawi napa haja, hati-hatinya luar biasa. Apalagi menggawi sesuatu nang hubungannya lawan syariat. Hati-hati benar. Maka sudah sepakat ayo kita kada jadi makan. Laju kita kanu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqadimu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fadzakaru lahu dzalik. Maka rombongan para sahabat ini akhirnya datang menemui Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lalu berkisah tentang kejadian yang tadi ya dialami. Faqal, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wa ma yudrika annaha ruqyah. Siapa nang memadahi bahwasanya Al-Fatihah itu tadi ruqyah jadi sidin? Dari mana ikam tahu bahwa Al-Fatihah itu tadi ruqyah? Rupanya memang sebujurnya Al-Fatihah ini tadi ruqyah, cuman mungkin belum tersebar informasinya nih. Pas benar ada sahabat nih nang tahu, pinanya langka nih waktu itu nang tahu. Makanya Nabi betakun. Lah, dari mana ikam tahu bahwa Al-Fatihah itu tadi adalah ruqyah? Makanya ngaran lain Al-Fatihah itu adalah ar-ruqyah. Meskipun sekali lagi ayat nang apa aja nang kita baca, nang kita niatkan gasan maruqyah, insyaallah biidznillah tetap kawa. Tsumma kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qad asabtum, bujur apa nang buhan ikam nigawi bujur. Iqtasimu wadribu li ma'akum sahma. Ayo bagi-bagi hadiahnya nang kambing itu tadi bagi-bagi, tapi jangan lupa aku hendak juga ujar Nabi SAW sedikit bagian dari hadiah buah nikam itu tadi, karena memang salah satu hidangan makanan favoritnya Nabi SAW adalah paha kambing, sebagaimana disebutkan di suatu riwayat. Berarti di sini para pendengar Radio Gema Madinah rahimani wa rahimakumullah, surat Al-Fatihah
atau salah satu ayat dari surat Al-Fatihah terbukti dan diakui oleh Nabi SAW sebagai ruqyah. Dan tadi terbukti juga bahwasanya pengobatan menggunakan ayat-ayat Al-Quran, kesembuhan yang didapat itu luar biasa. Seakan-akan kada suah disengat oleh binatang sebelumnya yang sembuh tadi. Nah, maka di sini para pendengar Radio Gema Madinah rahimani wa rahimakumullah, sudah jelas sekali melalui sebuting saja dalil nang ini kita dapat gambaran bahwa nangka itu Al-Quran itu bila sudah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala jadi kesembuhan bagi kita, sembuh, syarat sembuhnya. Nah, baik. Kita baca separagraf lagi. Kemudian dilanjutkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala setelah menyampaikan hadis nang panjang tadi. Faqad athara hadha ad-dawa'a ala hadha ad-da'i hatta ka'annahu lam yakun. Maka sungguh telah berpengaruh obat berupa ayat Al-Quran itu tadi terhadap penyakit itu. Bahkan orang yang terkena penyakit itu tadi rahatan sudah waras, sudah bigas, seakan-akan kada suah kena penyakit tersebut. Saking warasnya toh, kada bebakas lagi. Wa huwa ashalu dawain wa aisaruhu. Pengobatan menggunakan ayat-ayat suci Al-Quran ini pengobatan nang mudah, nang nyaman digawi. Walau ahsanal abdu tadawi bil fatihata la ra'a laha ta'thiran ajiban fi syifa. Lamun seandainya seorang hamba tuh bujur-bujur melakukan pengobatan lawan surat Al-Fatihah, biiznillah dengan izin Allah, hamba tersebut pasti melihat hasilnya nang luar biasa, nang kayak yang terjadi di hadis tadi. Nah, syaratnya apa tadi? Ahsana, bujur-bujur. Bahanu kita kan obat sana sini kada ampih sudah. Hanya bah itu tak ucap cobai pang pakai Al-Fatihah aja. Nah, cobai Al-Qur'an ini kada gasan coba-coba. Nah, ini jelas sudah Al-Qur'an tadi sebagai syifa. Sekali menggunakan Al-Qur'an yakin. Kadang-kadang cobai jar. Lah kita cobai hakun enggak kadang-kadang itu harus yakin bahwa Al-Qur'an ini tadi dengan izin Allah bisa menjadi sumber kesembuhan. Terus berobat menggunakan ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi harus yakin ahsanal abdu at-tadawi, bujur-bujur berdoa bila lawan Al-Qur'an. Wa makastu bi Makkah muddatan ya'tarini adwa'un wala ajidu tabiban wala dawaan fakuntu u'aliju nafsi bil Fatihah. Lalu Ibnu Qayyim berkisah pengalaman pribadi Sidin. Ujar Sidin, aku ni suah bagana di Makkah beberapa saat, beberapa waktu, di mana di situ aku ditimpa atau dihinggapi beberapa penyakit. Sayangnya aku kada dapati dokter nang kawa mau obati aku aja Sidin. Bahkan kada dapat juga obat-obatan nang fisik tuh kada dapat aku aja Sidin. Maka akhirnya aku obati diriku dengan Al-Fatihah. Maka aku lihat kesembuhan nang luar biasa. Ya, fakuntu asifu dzalika liman yashtaki alama. Maka melihat adanya hal tersebut, maka aku padai orang-orang nang datang kanu aku betakon jar Sidin. Bila ada nang betakon kayak apa imam supaya ampih ini kami besi penyakit nang ini, dipadahkan Sidin kayak ini caranya. Karena memang meruqyah diri seorang tuh kawa mudah. Nah, hanya saja perlu keyakinan. Perlu berpegang kepada keyakinan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berpingkut pisit-pisit di situ. Jangan ragu-ragu, jangan setengah-setengah. Fakana katsirun minhum yabra'u sari'an. Maka dengan izin Allah Ta'ala banyak di antara mereka yang meruqyah diri seorang menggunakan Al-Fatihah itu tadi. Alhamdulillah ampih, alhamdulillah waras, alhamdulillah bigas pulang. Ya, maka ini salah satu faidah yang bisa kita ambil dari kisahnya Ibnul Qayyim ini, di mana Sidin nih sebujurnya Sidin ini kawa bila ada datang orang Sidin nama ruqyah kawa.
Cuman masalahnya akan lebih baik lamun marukiah saurang. Kenapa? Kita nang garing ini nang paling paham lawan kondisi kita. Sakitnya di mana, sakitnya nang kayak apa, sakitnya apabila tuh kita seorang nang paham. Lawan namun kita nang garing ini lebih maksimal lagi berdoanya daripada orang mendoakan kita. Makanya Sidin alih-alih daripada mengobati orang, Sidin padahkan aja caranya. Lah, nah jadi pembahasan kita sore ini di sekitar pembahasan bahwasannya Al-Quran nang itu memang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan sebagai kesembuhan. Ini belum tuntung pembahasan tentang Al-Quran sebagai kesembuhan ini, tapi insya Allah kita akan lanjutkan pulang kaina di pertemuan nang akan datang. Insya Allah ulun kembalikan waktu dan kesempatannya kepada Ustadz Naim hafizahullah ta'ala. Jazakumullah khairan Ustadz Baginda atas materi yang disampaikan pada kesempatan di sore hari ini. Selanjutnya Ustadz, Ana ingin membacakan di sini ada satu pertanyaan yang masuk di layanan WA kami. Bagi nasabah RGM yang ingin bertanya bisa melayangkan pesan WhatsApp melalui nomor 0812-22200937. Pertanyaannya, Ustadz Baginda, barakallahu fikum. Ustadz, bisakah diulang kembali penjelasan bagaimana tata cara berobat menggunakan surah Al-Fatihah? Jazakumullah khairan, Ustadz. Inggih. Wa fikum barakallah. Terima kasih atas pertanyaannya. Ya, kayak apa caranya tadi berobat lawan surat Al-Fatihah atau surat nang lain? Sapa hafalnya kita aja. Misalnya tah. Nah, inggih. Lamun kita melihat zahir hadis nang tadi kita baca untuk penyakit nang fisik nang kelihatan. Ini kan tadi disengat hewan, disengat binatang itu kan kelihatan lah. Kelihatan di mana bekas sengatannya, kelihatan di mana garingnya. Maka di sini disebutkan yatfulu alaihi, diludahi tipis tadi. Ya. Kayak kita meludah pas lagi sumbahyang toh asa diganggu oleh syaitan, nah kayak itu. Nah, tipis saja meludahnya. Nah, limbah itu hanya dibacakan Al-Fatihah. Hendak kadaka itu kawah aja juga, misalnya kada hendak pakai diludah-ludah kada apa-apa. Dibaca akan saja umpamanya, bisa saja juga kada jadi masalah. Karena memang secara tata cara belum ada disebutkan, atau setidaknya pada pengetahuan ulun nang terbatas ini belum ada ulun dapati tata cara nang bujur-bujur harus kita umpati kayak itu nah caranya, belum ada. Sekali lagi setidaknya menurut pengetahuan ulun nang terbatas ini. Ya, jadi selama ayatnya jelas ayat Al-Quran, dibacakan dengan penuh keyakinan, berharap kesembuhannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi meskipun yang dibaca Al-Fatihah tapi harapannya tetap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah nama menyembuhkan. Lah, Allah nama menyembuhkan. Insya Allah kada jadi masalah. Ya. Pokoknya pastikan surat atau ayatnya itu tadi jelas dari Al-Quran nih harus benar ulun ulangi. Karena salah-salah kalau pina terbaca ayat nang lain, ayat-ayat cinta kah umpamanya terbaca. Lah, jangan. Jadi ayat yang kita baca gasan meruqyah itu pastikan bujur-bujur ayat dari Al-Quran. Dibacanya harus jelas. Ya, jangan berkerimut nang jelas dibacanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, jelas. Lah huruf per hurufnya dibaca dengan jelas. Dibaca dengan jelas, keyakinan hati kuat, jangan sampai diganggu was-was, ya, pegang, ya, teguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta kesembuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kurang lebih caranya kayak itu. Caranya sudah dipadahkan oleh Ibnu Qayyim juga tadi, ternyata mudah saja, tinggal kita pakai. Nah, sehingga di sini para pendengar rahimani wa rahimakumullah, harapan kita lamun ada nang garing, entah kita seorang atau anggota keluarga kita langsung marukiahkan. Marukiah seorang tah.
Lah, supaya apa? Supaya keyakinan kita itu mantap. Artinya kita mohon maaf kada tercampuri keyakinan lawan orang. Ini kalau aja misalnya mungkin ada yang minta bantuan siapa gasan marukiah. Ampih bigas sekalinya. Nah jar, dasar harat juga orang nang itu. Nah ini nang kita khawatirkan. Nya kada orangnya kada nang harat. Tapi izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang kita khawatirkan karena ada keyakinan bahwa orang ini nang bisa menyembuhkan, padahal kan kada kayak itu. Makanya kan dalam hadis di mana ada sekelompok manusia yang nanti dimasukkan ke dalam surga tidak dihisap dan tidak diazab, salah satunya mereka nang kada minta diruqyah. Kenapa? Karena akidahnya terjaga bila kada minta ruqyah nang ini. Atau sebaliknya, minta diruqyahkan kanu si ano jar. Datang ruqyahkan sakanya bebanget garingnya. Nah disalahkan pulang si ano, ini kan kasihan. Nah jadi ruqyah seorang ini lebih dianjurkan dan lebih mantap karena kita nang tahu penyakitnya, kita nang tahu kayak apa rasa sakitnya, kita juga nang kawa langsung memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Lain antara kita berdoa minta seorang kepada Allah lawan didoakan orang tuh lain rasanya. Orang nih kada tapi tahu kayak apa rasanya, nang kita aret nih kada tahu. Tapi namun kita seorang kan paham benar kayak apa rasanya, sehingga doa tuh kalau lebih mantap. Ya, jadi kurang lebih kayak itulah, bebas saja caranya. Yang penting tadi ayatnya pastikan ayat Al-Quran bujuran dibaca dengan jelas. Inggih, wallahu alam, kurang lebih kayak itu. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum Ustaz. Pertanyaan kedua Ustaz dari hamba Allah di Martapura. Bismillah, mau bertanya, bagaimana kalau orang yang diruqyah itu sendiri yang tidak yakin dengan kesembuhan ketika kita meruqyahnya? Maksudnya apa Allah akan memberi kesembuhan kalau orang yang diruqyah yang tidak yakin? Jazakumullah khairan Ustaz. Inggih. Wa jazakumullah khairan atas pertanyaannya. Ini pertanyaan yang bagus sekali dan pembahasannya ada di beberapa paragraf limbah paragraf nang ini. Ya, apakah lamun nang diruqyah nih? Jadi nomor ruqyah ini yakin sudah, cuman nang diruqyah ini asa kada yakin. Apalagi ini ulun kita berbicara fakta lah. Apalagi ruqyah itu menurut sebagian orang pina memberi takutan. Oh jin jar takutanan. Jadi belalu kada yakin segala macamnya. Ini yang harus kita hilangkan dahulu. Ruqyah itu kada selalu berbau seram dan memang kada seram. Cuman kamu kita melihat praktek nang ada nang kuciakan itu ya iya nyata kita takutan. Cuman kan di sini aja kada terjadi nang kayak itu di hadis tadi nang sudah kita baca kan kada terjadi. Jadi itu dahulu yang harus kita pahami bahwa ruqyah ini justru menyenangkan dalam arti kada memberi takutan. Nah, ruqyah ini lain kayak pengusiran hantu, pengusiran jin itu kada kayak itu ruqyah nang itu. Ruqyah itu salah satu metode pengobatan penyakit fisik, penyakit jasmani atau rohani. Itu. Nah, jadi ya mungkin kita padahi dulu karena hendak di ruqyah ini bahwasanya ruqyah itu kayak ini tadi. Nah, jangan sampai ada anggapan atau konotasi nang mohon maaf kada pas terhadap ruqyah. Oke. Kemudian sesuai pertanyaannya tadi dibahas oleh Ibnu Qayyim di beberapa paragraf limbah ini ulun sampaikan berdahulu aja berhubung ada nang betakun. Bila nang diruqyah kada yakin, meskipun nama ruqyah yakin, maka sedikit banyak pengaruh penyembuhan itu umpat juga nyata pengaruh. Jadi nama ruqyah yakin nang diruqyah kada yakin tuh bisa ada pengaruhnya kayak kekuatan doa ruqyah itu tadi. Jadi bisa aja lain tukang ruqyahnya nang salah, tapi mohon maaf ternyata nang diruqyahnya itu tadi nang kada yakin, makanya efeknya ya kada kelihatan atau efeknya lambat hanya terlihat. Ya ini disampaikan oleh Ibnu Qayyim di beberapa paragraf limbah nang ini. Ya jadi pastikan namun kita hendak maruqyah misalnya memang kita
terbiasa sudah meruqyah orang, kemudian kita datang, kita yakinkan dahulu orangnya bahwa ruqyah itu seperti ini dan seperti itu. Jelaskan bahwasanya ruqyah itu adalah salah satu cara yang disyariatkan untuk mengobati penyakit jasmani dan rohani, dan sebujurnya lebih baik dilakukan seorang, cuman bisa saja dilakukan oleh orang lain. Ya maka harus yakin, harus minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Lamun perlu bawakan hadis nang panjang ini supaya meyakinkan bahwasanya nih buktinya sudah ada para sahabat dahulu manggawi. Bahkan penduduk kampung tadi kan kada banyak takun, aman lah cara nang itu jar. Kada penduduk kampung tadi pini yakin benar sudah. Yakin lawan rombongan para sahabat tadi. Jadi makanya bagus juga lamun kita misalnya ada baisi kitab Ad-Da' wad-Dawa ini, entah nang versi Arabnya atau nang terjemahannya, alhamdulillah banyak nang jual terjemahannya sudah. Gasan kita bacai karena di sini ilmunya luar biasa banyak, khususnya bagi kita nang memang rancak dimintai tolong misalnya gasan maruqyah atau segala macamnya. Itulah inggih wallahu alam. Inggih ini saja apa yang bisa kita baca dan ulun jawab pada kesempatan sore hari ini. Ulun seperti biasa memohon maaf bila ada nang salah-salah. Mohon maaf, mohon rela juga atas kekurangan ulun dalam menyampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita. Wallahu a'lamu bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barilaan sabartaan ulun kembalikan kepada Ustaz Naim hafizahullah taala. Jazakumullah khairan Ustadz Baginda atas penyampaian dan jawaban dari materi di kegiatan sore hari ini. Demikian dan saya RGM, jumpa kita pada kajian berbahasa Banjar sore ini. Mudah-mudahan perjumpaan kita menuai ganjaran yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.